An drothóir ní raibh aon ó chhuilge chushrú a bheith in ann bheith sa nómh tá an sil anna gnáthach agus is únta chuirlaí go bhfuil díana fostal go láimseir scinnte gur fé lo bheith leirt agus bheith ar an glog so yeah. Ach denan tá gail chushrú denan siad chur chórá gach madan chédín sa leirlinn agus tá siad óg mar grúpa ach tá siad a fás tá grúpa nua bunathe an líana pint agus caint agus bebinna cloisiint meallar san scéalta gas de níos duine agus buúlann siad le chéile ó sa bhí agus bíon pint agus caint go mar dear an tanam. Denan siad siúlódí chomá agus bíon grúpa agus bíon siad lé scéalt an tail le dína éiste istigh sa bhalan san. Agus tásúla goin go méid ghail chushrú linn an bhlionscún agus tá rudí nu ag tarliúin sa gach blion tá ghail scoil rud ath gohúntaach agus sin gachrad wimse. So inis beag mar ní bheag glíoch tá hana gin arthaí ar fad fin deasta agus tá sí chun tuairisc go thuirt ó chóirla chunta chialdara.